hayi yini hayi zange ndayiva le Yintoni nokubela hayi khawuthule thula wena wasike wanguqada mbekweni isitya sabakhwetha awandiphoxa iska Sorry kwazi mntanam. Ina khawe ndithengele idrink phaya esibhaza ntombam. Uzithengele ichocolate ke ngechinji va. Yima ungalisavala sendingena. Molweni. Oh hi Meza. Hey uncedile ufike mfazi. Limkenelo 2000 lingukwazi. Sizozincokolela ezethu. Nqwele nawe Tsolwana. Ndinibekele izitulo zenu phansi komthi neeglasi zokusela idrink le yothengwa ngukwazi. Hayi ayongxaki leyo. Sabona kamnandi pha thina. Masiphume Masiphume tsotso. Yemfazi. Uyivile le ithethwe nguPremier wase Eastern Cape Oscar Mabuyane kwi State of the Province address. Eyokuba kaloku kusando kuvulwa i-in vitro fertilization clinic pha eNelson Mandela Academic Hospital eMthatha ekupheleni kukaJanuwari ke lo. Iclinic yokwenza ntoni leyo Nesa? Hey wethu yeyokunceda abantu abangade bazale. Ezifana nale state of the art in vitro fertilization clinic to assist omama who are struggling to conceive babies. Now uyazi ingxaki besinayo into yokuba bakhona abantu abaswele ukufumana abantwana ngemeko engapha kwamandla abo. Ngoku sifuna into yokuba sibancedise ukudala abantwana. So siyancedisa ke ngoku ngaphezulu kwaleyo kwakweza sibhedlele sapha eNelson Mandela sakhe phaya i-state of the art unity ye-urology. I-urology ke siqinisa amakhaya. Sizama uba amakhaya aqine nkqi. Kade ndisiva ukuhanjiswa kweenkonzo zoluntu ezingundoqo i-basic service delivery. Khange ndiyazi ukuba urhulumente ungena ancede nakwinkonzo yasekhaya. Umvile uthi siqinisa amakhaya. Hayi uThixo uhlala backyard kwethu ngoku. Uhlengu kwakhe. Ukuncedakala okungaka kunini sihletywa mfazi kusithiwa singamadlolo. The time for us to thrive is now. Tell me, yenza kanjani ke ngoku lento mqhubi? Kaloku kuthathwa amajoni katata. Yayiva ke ngoku. Agalelwe emitshini. Kukhutshwe namaqanda kamama apha emzimbeni wakhe. Zidityaniswe zombini ke kulo mtshini. Liqanduselwe iqanda ze lifakwe kumama likhule kuzalwe umntana ke ngoku emva kwenyanga ezilithoba. Hayi uze nenye urhulumente. Inoba iza kutyabula apha empokothweni lento. It sounds very, very expensive. No, not kangako ntombi. Not kangako. Ewe ke ayizukufana neenkonzo zasimahla. Kodwa ke iinkonzo zempilo zikarhulumente zenzelwe ukuba zifikeleleke nakubani na. Kuhle ke xa kunjalo. Njalo sisi. Nizivingcele nodwa apha. Nasondelelana kangaka najongana ebusweni. Inqweme lenkawu lidliwa babini kaloku. Owesithathu ngumnqakathi. IVF. Ungawari Meza. Akazazi izinto zethu lo. Wesixa ibhalwe ngolu hlobo. Ndiyabona nindixuntsa nge-teaspoon. IVF stands for in vitro fertilization kaloku. Yile clinic isanda kuvulwa apha eNelson Mandela Academic Hospital. Uyazelapha ingqwele. Ndimlibele kanene ungqondo unqwele. Tsolwana, nawe kwazi. Izani, yena nendlini. Nize nalo drink. Unini ndifuna ukungena endlini ndithathe i-headphones zam zemali yam ndizozidlalela umculo. Ucacile kaloku ukuba akufanelekanga ndiyive le igweba apha.
inzulu inkulu. Hlala napha. Nawe Tsolwane, hlala apha. Hey, kwenzeka ntoni na apha? Kwakho amagumgedle nje? Ncima, akho kwanto. UNonkqubela noMeza lo njengosisi benu ke bebethetha ezabo ngeIVF. IVF. I-in vitro fertilization ke. Qha shem, ingxaki yabo ibangela isosiyete esikuyo ngoku. Iyenza ingxaki yamanina ibe ngathi ngabo abangafumani bantwana. Kodwa nabo ootata banayo le ngxaki. Qha ibe ngumama ofela isimoko ke. Nootata baba nayo nale ngxaki. Injalo. Ootata bayazikhupha ngenxa yokuba bona ikhona into ebonakalayo iphuma pha kubo ke kubekho umnqunwana ifike isebenze bacinge bona ifika isebenze. Kanti ngelinye ixesha amajoni atyhafile. Awafiki apho abhalele khona tu ke. Into enizithethayo. Yo hayi sana usikhulule. Kaloku thina soloko saba ngowazithwala izono yesu. Wazithwala izono Yesu. Singezono zakho. Walihlawulityala Yesu. Right.